uSneh sana userious ngolife kule season, ukwi-apology tour. Simbonile ke mos last week esenza i-hug and make up noMpilo. This week ukwamaKhumalo uthi akayazi noba ebengenwe yintoni, moya omdaka phela uphume. Uthi ha-a sana uMtyholi ebedlala ngaye that time ebehleli phaa kwezaa zitulo zinkampi ze-podcast ethethe esheyida eqamba amanga uSneh, unprovoked. But ke okusalayo eyona nto inkulu ayenzileyo and all that matters right now is that uyaxolisa. You understand? I'm sorry yinto enkulu mabethu nawe because abanye abantu abakwazi ulikhupha elaa gama. But uSneh wasuka kwakhe waza kwama-K with i-apology gift in hand to say, ma, angazi ukuthi bengenwe yini but ngifuna ukuthi I'm sorry. Bengirongi ma, bengirongi. So hayi noko mabethu kaloku singade siba sizomlantuka uSneh. Okusalayo uba uyaxolisa. Uba rongi eberongi ngothetha ubuxoki ngabantu kwi-podcast, ebapeyinta ngendlela engekho rayithi amakhosikazi katatakhe kwi-podcast. But at the end of the day she did the right thing mabethu uyaxolisa. I want uba uMangwabe uzowufana noThobile because uMangwabe ingathi ayondawo yokudlalela ke sana but ke shem siyambona uMaKay elamkela uxolo lwakhe, you know. Akhange ube ngumama maan uMakhumalo, ube ngumama yeah. But uSneh amazi noba because ingathi kuye it's like hayi ndize apha for i-apology ungabe uthethe ezinye nezinye ezingakufuniyo. Because uMaKay I think uzama umubonisa noba siyakuthanda Sneh kodwa nawe khawukhe unyuse iikawusi uzithande because kaloku awuzukwazi uririsiva uthando lwethu that time when awuzigivi uthando. Uyaqonda? Awukwazi uzigiva uthando awusozukwazi ulirisiva from thina. And also she wants the best for uSneh but I'm not sure if uSneh uyayibona loo nto leyo. uMakhumalo wants the best as umama kaSneh for uSneh, you know. Uthethe njengomzali manyani. Sneh, usikelelekile sisi for uba ube noomama abayi-4. Understand? Noba ke abanye abazimithi ii-expectations zakho ngolu hlobo wena ufuna uba zimithe ngalo. But at least you have women in your life who from time to time show you that they care. Abakwaziyo ukubonisa naxa uphuma endleleni because uMakhumalo nantsi into ebefuna uba uSneh ayigethe that mna andizukuyeka uphuma endleleni ndithule ndingathethi because ndiyakuthanda. But uSneh ingathi ezinye nezinye akazingeni mntakababa bendizocela uxolo. Yamkela i-apology iphelele apho. Andim-andastandi ke kodwa kwelo cala uSneh. Sneh sisi, it's from the heart le apology okanye isuka phi? Isuka phi le apology nezi gifts? But ke sisi uhlale kuloo ndlela maan. Zonke iifemeli zinee-differences zazo Sneh, especially I'm sure izinto zi-more complicated kwizithembu. But ke nawe dlala ipati yakho ntombi, uyaqonda? Ii-podcast ke sana zii-views qha, zii-views nee-vibes. After that wena funeka uyofeyisa umusic nefemeli yakho after uthethe wathetha kwawuyishepisa emlonyeni kofuneka ufeyise ifemeli yakho, kofuneka ufeyise umusic. But ke you did the right thing, wenze into entle sisi encomekayo e-matured. Understand? Mhlawumbi ngoku naxa sowufuna uphokoza izinto ezingekhoyo ngamakhosikazi katatakho uzowucinga thrice ngoba kaloku akululanga nokuzithoba uyocela uxolo and but uyathandwa Sneh, uyakhathalelwa. They might not, akho mntu unoze aphinde athathe indawo kamamakho sisi empilweni yakho. Appreciate maan abantu for how they show up, especially abantu abakuthandayo, abakukhathalelayo, who abakucebisayo, who want the best for you, who want to see you ukwi-winning era yakho.
because that's what I got from i-talk yakho noMakhumalo, that she just wants to see you win and to be the best mother that you can be to abantwana bakho. Ngoku kushiyeke uMangwabe, thina ke siyakuselebhreyitha kule apology tour ukuyo ntombi. Thatha sine. It's not too late to apologize, Nono.